Raris. Ring semeton pecalang, mangda wénten malinggih puniki ring sor sesuunan Betara Mas jero. Nah, sareng papat puniki mangda wénten abih ring sesuunan Betara Mas. Satu, satu. Jaya Bakti Dua sané munggah ring Surya. Inggih malih tabuh-tabuhin. Inggih, nglantur sané mangkin mangda nepak kulkul caru duéné, raris ngayab caru sané kangin. Inggih durus. Sané kelod, inggih raris. Inggih raris tabuh-tabuhin, nglantur caru dué sané kauh mangkin ayab. Inggih raris. Inggih raris tabuh-tabuhin. Malih ayab caru dué sané kalér. Inggih durus. Dia memekul ngabih kadi linggih Ida Betara Dalem Bali. Sing lupa kulun. Oh. Mangda nénten kakeneng cakra untuk bawan Ida. Matur Dalem Watu Rengkong. Déwa Ratu. Wih, peneman galah. Gumanti pikayun Ida Dalem Bali. Nyuciang jani tapaken pralinggan Ida. Dini lah. Oké, terus, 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 terus. Inggih durus Surya. Suksmané jani ni pang sida somia wateking budané. Somiang para buda. Buda kalané. Wah, saja betah. Wiji ala sira Sri Bupati. Oh, iya. Mangda sampun titiang iwang midabdabin rasa kasih tangkil Ratu durus, durus Ratu Betara Ratu. Waning para panjak pangabih Palungguh Betara sampun siaga makasami. Jagi pacang nyanggra sapamedal Palungguh. Sayuwakti mangda Ratu. Rauh ring para wadua makasami sampun siaga. Nadak del awacanan Palungguh. Duweke mamareken sedek. Raris tabuh-tabuhin. Ayaban laris mangkin jauman duéné, rarapané ayaban. Dayang Sulian Sido Yogi Suara. Luput. Wani Braya. nyuciaken marikanang ngarca pralingga. Mampan galahé né jani jagi pacang nyuciang nunas wangsuh wadu Betara Ida ring tengang segara jagi pacang nyuciang pralingga. Wah, bener cerakan kumaker. Wah, dirong. Ida mangkin ngiring napi mawinan wénten kadi arca pralingga. Tapak Ida. Raosang tugasé malu. Inggih, uning. Tugas suud swarga. Wah, Déwa Ratu. Kagrejek oleh Ida, oleh Sang Kala Nugraha. Di swargan nyetné beli. Ida Détya Sang Kala Nugraha. Nggih, sampun napi raris? Ritatkala swargané kekalih, ketilar oleh Ida Betara Siwa kemu ditu mayoga di Gunung Kailasa. Déwa Ratu, sekadi rasa swargané tilar ngiring Ida Betara Siwa. Ditu mawenang Ida Betara apa adané Dang Hyang Narada ngutus apa adané Sang Kamajaya. Orina manah Ida Betara Siwa ditu di Gunung Kailasa. Déwa Ratu, bagawantaning swarga Ida Betara Siwa. Ritatkala matangi Ida Betara Siwa. Raris? Raris kasmaran Ida. Ngraris sané mangkin yén sampun wus ngaturang pasucian Ida Betara, mangda ngayab mangkin Betara Pameraman. Pamendak Ida Betara mangkin Ida Siwa. Inggih, Iratu, para bakta sareng sami, risampun polih nunas tirta pamupatan, ngiring sané mangkin mapidadas jagi pacang ngaturang pramana. Ledang wantah serati duéné sané prikén galah nglungsur jero duaning dumun jagi pacang matulak Bali. Durus, durus.